Nok tanyo, air putih yang keluar maso kito tere buwe air besar tu dikiro air mani ko air mazi? Air mazi hukum dio deh. Air mani ni, berak yo warno putih tu, keluar air mani. Air mazi ni dio keluar kalu kito penak letih. Tapi kalu buwe air besar, kalu kito buwe air kecil lepah pado setubuh, kemungkine keluar air mani daripado jale depe. Kalu keluar daripado jale depe, tapi buke kito setubuh gapo dio, kito qada hajak. Kito penak ko, kito masuk tandah, qada hajak tubik bendo putih, hok tu air mazi deh. Ado ore kato suruh ambo betul ayat ambo sakni kali, soale sakni, masalah air wadi tu. Air wadi tu maso penak, kalu kito penak, ake keluar air wadi. Air mazi ni ake tubik jiko mukadimah syahwat sebelum air mani neh. Ha. Tapi soale sini air mani denge air mazi. Neh, kalu air wadi tubik ketiko kito penak. Air mazi, kalu tubik warno putih, itu air mani. Kalu tubik air warno ceroh, air mazi. Ha, mazi hukum dio najih, mani hukum dio bersih. Tetapi wajib mandi pulo kalu tubik mani neh.